Ngamwona wandru wa sport pia ngwao pvanu, leo ngasi kartsi ma politique, ngasi ma sport. Woyi le fan premier wahe Cœlacanthes, Monsieur Goda. Nyi wona kayi wafilia, wa udunga Cœlacanthes, wa du aéroport, wa babusa. Handani avant redjadja rafanye surprise, ruko kani yona ba hainu. Wangalizi wa Comores Info wadja wadunga, kandza unambe mnamo match ya pvira, handani ya pvili, ze ndrongoo waziona, za changer, hau zadjoka zifanyiwa, zatsufanyiwa. Non, marahaba mendji mbaba Halidi. Bon, hau wandisa mwe match ya Bushini, parce que vraiment, jusqu'à maintenant, match ya Bushini, inikantsi pvo roho dju ndo ndo ndo, parce que tsikana espoir hakuu. Mimi mengoni mwa wandru pvokao wakondjia harumwa ze page za shibushi, re rongowa ze ndrongoo za husu ye match inu, ukaya parce que nudjo rongowa shibushi, nudjo shandziha, sha tsiko hindri nukaya kwa kila swe, tsikana espoir ukaya ani ye match ye derby ila ngaridjo higanya. Ou non seulement ukaya ngaridjo ra match nul. Bon, ntsudjuwa bwese hama de heli pvoko wandru wontsi pia wazamba ukaya ye derby, ma joueurs kwadjaka na hindri nitsaila. Sha bon, ye ndrongoo nadjibu ndapvo kayi match inu contre le Tchad. Donc, ngono kayi match ya derby kidjarengwa. Ah, non, mo pvale, wani, parce que coaching ya ude. Mndru wone ka upande wahe coaching. Tsi ndo ye coaching yo mbali. Parce que mndru wone ukaya hama, leo ngapvo wandru wamba ukaya kobidi Yassine Bourhane ya kahatri ndeziwa na wandru wadiwaza ka Yassine Bourhane kadjaka ani haho muhudja. Ika wandru wangaliya ye arrivée ya Yassine Bourhane, pvala harate vol yahahe, ya kobidi mbale handani. Hadja 24 heures ne match. Apvo kadjakana mvutsa zila zo minduni yo shenda afanya commencer match. Pvale ndrongoo ndo kaya fanywa yandisiwa, yadzubisiwa ili ya ani yakena mba rythme mbapvi ne match. Hata wakati deuxième match inu yaka contre le Tchad. Halafu wandru wawono ukaya bon ben, écoutez, wandru tsena ritsidiwaze ukaya capitaine Ben El Fardou tsena hakana mwaha wa kamili kadjara mpira. Ngono, halafu idja kadjakana ze nvuu za zila be sha kofanya entraînement, sha kedjaka sawa no kaya, kedjaka sawa yo kaya nge bidi yandise match. Certes, ngaramba uka djabu kori mwambia entraîneur ukaya, iko bidi ukaya yadzubisiwa, bose djana tsikada mi na entraîneur en off, rika uhadisa l'aéroport, tsimwambia amba ka bon, kamtsudjuwa hawe heli na mwona sha déjà mwono kaya randisa ila, hadja inu hadzubu, harenge wakati mwindji rahana yaka harumwa match ya Bushini. Donc, mwono kaya ze ndrongoo zipviri ha, ribidi riduwaze. Même certes kaya tsidjoka tsidjiwe derby riganye parce que ça fait beaucoup des années karidjashinda Bushini, et ma dernier match rafanya ndasi nao rifanya match nul. Donc, du coup, nous, c'est le la forêt. Sha, awa mahu idjoka ika ndjema, eka rindari zimi mbapvi, e mahakume, e makadunga pvira dungana da, watsingo rirema mapvi na mapvi ngono. Sha tsa ila wa toujours, waritrina mapvi 25, pvatsu siritra mapvi mane. Ngono, harumwa ze rencontres zatru pia na Bushini. Ingapvo ngana wandzori wono ukaya. Il était temps, donc, na mwa tsikale derby, espoir. Koka Komori wa Komori. Non, ngasina twamaka, mwa derby. Harumwa ye retour, ngaridjo gagner match iyo. Na wamba Mwenyezi Mungu ka hata iho itsoka formalité, sha uka ngaridjo hundre match, hama de heli, pvoka wo ngari ngasina, wabakisha match sita. Mana ribakisha match yahatru ndasi na Mali, ya utimize match aller, ridjeri wa recevoir à domicile, na Bushini, pvwadzima na Tchad tsena, pvo leo ndeze match ndraru za razibakisha à domicile. Halafu yadunga yapvo, ngadjoka ya mwiso, match ya mwiso hatru ngedjoka Ghana. Sha pvo ngaridjo hundra mois de septembre ngaridjo ra match. Sha ze match izo za éliminatoire yahe CAN pvoko ngedjo kwandisa, ye tirage au sort ngiyo le 4 juillet pvanu. Bon. Halafu mois de mars 2025, inshallah, pvo ridjo kana mwiso ntsi pia. Ndo ridjo handise match ya, ndo timize aller ndasi na Mali, handise rentame match letu. Bon, awa ngari ndjama ndrongo ya technique pvanu, ngasi ndasi na, oui, Fahardine, bon, nyi udjuwa Tota. Tota, wandru waka wadjiri na problème titi technique harumwa ye avion, yo ndo ridjo surtout sauf mwéclaircisse histoire yinu yadjiri, yatsongeze ma joueurs wa omwaswili, watsudjibiwa, donc nyinyi, d'après toi, zadjiri ndini pvala? Naombe senyi wandru wa Ndjaona problème technique ya avion mimi, en tout cas. Nde mana wandru wa homo plus de. Non, rifanya, comme ça arrive, yo, zo escale raka ufanya, rifanye refuel. Ano fuel ambo raka utia mafura. Seka wadjaka problème technique ya avion. Kamdjazunguli yako kama itinéraire ya avion, ila ambo Embraer, donc yoyo ikabidi rizie São Tomé. Mfikiri ritie mafura, sha São Tomé aéroport yo baga mplante. Donc rende Cameroun, nde ntsi ya côté. Refuel, sha pvo rawaswili yo, ronde na ndrongo za lazimu rifanye zadjiri. Donc apvaha ika ngapvo ndrongo zapvira nayi, tsudjuwa sha mdjoka, iri permettre ma joueurs wahundre morale, ende rentame match ndo yo ndiyo ya muhimu, rihundru ze 3 points. Après, ngarishukuriao ukaya avion yo ibaki aéroport, wenye avion nesa wandzani, waka bale ma joueurs watru pia wadja hunu Farantsa, pvatsina uka ulipva, pvatsina uka rilipvi, yaani, waka compenser ze ndjema, yaani, zo ndrongo zadjiri. Donc, mfikiri ka irondo dangale ze côté positif. Olio, ze ndrongo zipviri riwaswili no mdru. Ripréparer ze match za dunga, riombe Mungu, ze match za COSAFA zidjao za juillet na juin, juillet pvanu, zipvire ndo, ili rentame ndo ze éliminatoires zahe CAN, eka Mungu apvendze, djwandisa le tirage au sort djoni kwa le 4. Wangalizi wahe Comores Info, pvanu pvahanu ngeli mumonao, woyi nde mze yazaya, ola buteur wahatru, Miziane Maulida, woyi nde mze wahahe, mbaba hahe yamzaya. Tsoyi ngudjo pvanu leo, apvo ngudjo ya fêter. Ila but la juzi mwana hahe yatia avant. Ngarandzo rimumone mbapvi rangu, ze ndrongo zifanywa pvanu, wanu ngwa fêter rangu ngamonao. Sawa pia ngwa fêter ila but lahe mwana. Leo kartsi ma politique, ngasi harumwa ufêter le but la Miziane. Mono wanu pia lo pvanu. Leo tsi question za djaula haki, hau madji ya haki, leo inu café ya haki, na boisson za haki. Voilà. Mwelewa, ngarifêter le but la Miziane. Avant de la usimba baye ma question, ngono wanu pia, ngwao pvanu, ngwa fêter. Donc, kama ngarina uzise mbaba hahe, sha ngo, ngono nda uredjei rangu. Uba ubuse rangu. Aruda semba ndrovi, sha ima rangu. Ah, ntsi ndrovi. Ewa, donc, woyi mbaba hahe buteur wahatru Miziane. Dwaza urambie e furaha wakanayo katone mwana haho. Hauka le tsi handani kautria but sha, yo utria but na wakati. Donc, hudjibiwa dje dwaza ambia Wakomori namna hindri. Hau wodwa, wani, wodwa ka uvure mwana wa suna équipe ya twaifa ya Komori, ya wakazare hunu, hau wani, namna ureleze mbapvi. Ngapvo suala ndjo ulamba handani handani. Ah, marahaba. Ngapvo suala ndjo ulamba handani, nde mwana Magoda, Goda, Goda. Mongoni mwe mwana Magoda. Hayini wakati yaniona, masha Allah. Ngamro salamu harumwa wanadamu warangaliao pvanu. Oro mwambia ndo kanga sasa mbaba Miziane. Yeah. Ola buteur. Mbaba Miziane. Buteur wahe ya kautria juzi, ya but la ndani, ya. Mongoni mwa wandru wakausaidia Miziane yadje harumwa Cœlacanthes. Nde mwana Magoda. Na mi pvangu, baada haka handza yari harumwa ekipu ya Farantsa, mimi ntsodo mwambia kaka bwana ndrongo iko udjisa, ama eka mndru nguro harumwa entsi ya. Yo ndo mana ngo nashukuria, yapvo yadja wakati hata yanikubalia, ndizo Goda yakaudo nambia, heni wakati yaniona Miziane ndadje, Miziane ndadje, hata yanikubalia, hata yawaswili harumwa Komori. E furaha, ntsudjuwa nambe dje, e furaha. E furaha ndo indji hata nidje nione. Nge meilleur harumwa ya Afrika, nge wa 11, nge wa 10. Harumwa ma meilleur buteur harumwa Afrika. Amtsodjibiwa nonono. Ze yo furaha indji nonono, inikao, kimusnadi, Mwenyezi Mungu nambe nvu, yake hadju, yawaswili pvanu wa Udjoka donyo de harumwa nyora, insha Allah, ka Mwenyezi Mungu awe. Aba mana mwambia ni kasina mbaba Miziane, buteur wa Komori wola. Bon, parmi ma meilleurs joueurs walio en Afrique, ngeredjea na même équipe yahatru tsena. Mbaba Miziane, inu talent ya mdjili au, Ngona ngutitini ndo waka udo mbali ya unda mweze, yaani, ze match djo ze wasa ndo wa mweze entraînement wana match. Hawinu talent ya mdjiliya. Non, rangu 6 ans yahahe, tsikada mi na mdzadze wahe, rika humsuivi hata haka harumwa ye club ya Boulogne-Billancourt, yo ambilwao la CDB. Iho ndiyo yakandisiza, yake handa hata ya waswili 14 ans yahe, nge wakati yo yadja waswili, yarengwa ne club ya Lyon, yende harumwa centre ya Lyon, 14 ans. Yapvo udjo ka pvo randisa rangu 6 ans, rangu 6 ans, nde randisa. 6 ans. Yo mdo mbali ya mwenda mweze entraînement. Harumwa ze match, ndo mbali harumwa, enda harumwa ze compétition, ndo mbali harumwa, enda harumwa eze tournoi, rika humbaliya, rami na mdzadze wahe rika humbaliya. Kedjadjo kiri samedi, nilale, watsina kari mbaliya, hende harumwa tournoi, hau hende harumwa match, kedjadjo kiri. Rangu 6 ans, 6 ans. Hata yadjo waswili apvaha ngena 25 ans. Apvo rika humsuivi ndo ndo ndo, watsina hata mba tabu tsoka yontsi, ndo pvanu raka. Donc, yande mavuna mahundra, yande mavuna rahundra, Mwenyezi Mungu nadjaaliye ya waswili pvale, rana apvo yaliyo, insha Allah, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ewe ina contact na miziani, alhamdulillah, wo nde mwana, sina contact. Kapvatsi hata mba tabu tsoka yontsi, ya hangu ndami naye, alhamdulillah, ye nde mwana. Bese mmono juzi, yadja Komori, yakaudja handani. Bese mmono fidjo yaka Ikoni, mmono heli yarengwa Ikoni, mmono heli yarengwa Fumbuni. Alhamdulillah, tsikada mi naye, tsimbala hadja Komori. Juzi la ndo handani yakaudja Komori. Ze match yakaurada ina Ghana na la ndo handani yakaudja Komori. Mashallah. Bon, kamwe namwambiani kama nde mze ya za miziani, ngudjo pvanu leo Gare du Nord, yadje ya fêter les buts, aura bele mabia. Ye mwana, kalima la mwiso udjo ambia Wakomori wakena toma hindru usoni mwe mwana. Baada mbi nde mndru, mi mndru mwa pvanu. Ika obligé ndje no waonese kapvo wandru wendji watsonidjua. Mongo dwe shatsongeza, halafu wendji pvanu apvaha ngwanidjua, wamba mbaba miziani. Yende shatsongeza na kaudja pvanu, ndje. Pvanu mi hata na mi ngasi pvanu rangu hale, kapvatsi mi ndakaudjua, kawe nde mze wa miziani. Nde mze wa miziani. Sha kaudjua ya quelques mois pvanu. Donc, halafu, ndrongoo dja izo lazima zintre furaha. Tsidjibiwa tsamba na Algérie no mna match ya sontsi pia swalu kulo pvanu Gare du Nord. Leo karitsamba za siasa. Ngaramba za ho mpira. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya riwaswili pvale, rende hata riwaswili harumwa ye Coupe du Monde ya 2026 Marekani, aux États-Unis. Inshallah, ndo pvanu rombao Mwenyezi Mungu yadjaaliye yawanike nvuu ye majoueurs, yawanike nvuu ndo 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 kimusnadi, wawaswili pvahanu randzao, insha Allah, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ye makalima yahangu ya mwiso. Apvo rika pvadzima ya sina mbaba miziani, buteur wa Komori, donc wa pvahanu, nalo raone mbapvi, le tengwe namna mwonao, ngwa rosé, mwonao wandru walo pvanu Gare du Nord pia, wanu, wandru pvoko leo ngasi harumwa café ya haki, mwona mababa wandami pvangu, ngambuliwe café pvanu, ngamwonao, rinwe café ri, ngari célébrer wele bila miziani. Quartier harumwa Orange, wala Bile, wala Djuwa. Ha? Udjofanya ndro. Tsidjofanya ndro. Ange karidja ka upande uwo. Au kalo quartier mwa siasa. Ah, voilà, ndo mana nambo kudjore ndando, ka karidja ndja harumwa siasa. Sha ngasi harumwa mpira. Huone mwana dje miziani, namna ro mpira. Eka pvo huangalia, sha utsabe nungu watsuona. Mano mbaba hali dunda dindu shitso indi nilukana tsidjoangalia o mpira. Zaba nini komi mbaba na djaba nwalenga mino ustaarabu. Huangalia o mpira, huangalia o mpira. Bien sûr, na ndjibweza ye mwana. Ah, he, ndjibweza ye mwana. Ola mna halali wase. Udjua mna halali wase. Mitsi mdji. Uwo mwana utsina nkosa, mndru ado amba yepvala, yepvala. Ehe. Sababu ya ukaya, mbaba hahe, woyi mna tengweni, mbaba hahe yandza opvadzima, mbaba hahe udo pvamwedja no wa baba wa Gare du Nord. Apvo nge lazima ridje rifete pvanu, wo rawone mwana yaribaliya wondro, rawone mwana arihezo dju, yadjo riheza dju, inshallah taala. Wano, apvo nge iyo nde isababisha leo. Uone match ipi, namna ye mwana, bila ye mwana. Au hambilwa zo hadisi. Mari wono pvanu mwandru waka ufete. Tsikapva. Ufete ala pvao. Nikahudunga direct. Direct au. Eka tsi ndo ndani shasiri kapva ndikahudunga. Tsika, tsipva nkandu ya bile kandru ngwandiwa zawo, rikapva nde tsiraka ufete he mwana. Ke mwandzo do pvira nusu ka wono kutsona djambo mbaba Ali. Mbaba Ali ndiwe racisme kwa pvanu we ndrongo za parti. Na pvanu wende mwinyi parti yesa ya fuba. Udje bo Mavlida. Ah, ya fuba, non, non, ya fuba, non, non, non. Yo, Rashida le baro kwanza. Naruzie izo, naruzie izo. Non, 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 oui, mndru wa zibutala. Ah, yo, Orange, yo, ila, ani, wa Orange, washangiria, ni mshangirie foot ya miziani. Haba we. Wala riwone namna wakaufete. Loketo. Loketo tsuo bayenga mwanao, tsuo loketo bayenga, wandru wa. Non, non. Inu ila ka réserve inu. Elewa. Wandru wa hudumu, loketo wale mahudumu wa kamana. Ababa inu ngavi, haudjabe semo na kaya, na mwana hata président à vie, so ipvanu toujours, aro wa Komori, adjange pvanu Gare du Nord, shele yanyi mlo Komori, toujours il est en forme, toujours 18 ans là. Il est toujours beau. On est vieux. Oh non, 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 18 ans. On est vieux. Président à vie. Oui. Donc, ngamwona wanu wa pvanu, ze koka, ze, oui, mi dja inde ali ba fikiri, au tsi. Non, non, non. Tsi ndawe. Wainde mbaba he. Mbaba he mze hau. Wainde mbaba he. Osi, tsi ndami. Sha mdjolipva. Ewa. Ah, pvanu mwana yetsi wa mdzima, na ye ngurifa ye Komori. Sha ngudjolipisha maele wewe. Tsi maele. Indi. Amfikiri ukaya ngaridjo uroze, suku iyo. Eti manga, monsieur le président, mimi ndjenda oro. Aridjo uroze. Ewa. Le 30. Le 30 ngaridjo uroze. Anga le parc ya Masi. Voilà, ya Masi Palaiseau. Wallahi al-azim. Ani ngarendo raroze yapvo. Wabwe quartier singe jo uba hau. Ah, iyo kaba, iyo tsila sasije. Yena mndru ngena rahaba ya towe carte. Ako wole waona yi. Eti djamii dja imi, mi namweshelee. Bone, ça c'est visage. Wo wandru walona carte bleue. Ani. Wewe yaho inde carte. Rouge, yaho nde rouge. Yangu wode mna indi ni wola wola poste. Wambia mwana wa orange ya Mimi, ratibele na mna moto wa turu yangu ndana na accident. Kama kono winjinga mbuna mtrume. Kongo wena matsonzi yende. Shia utiti yayo harumwa indi. Awena dega wewe. Ah, bari sheti mi. Mimi. Alilahi bo Komori bo dunia mro no pvanu. Ina mndru mgari du Nord. Wallahi, wotsi mmezi, wongendo. Wotsi hamanda, mimi tsi mmezi, sha ngami mwangu. Akandja na carte bleue électronique. Ya windi. Ya windi, manuel. Ya manuel. Master tsayo koyo weti ya uko wa menji. Tsiruma na irengwa. Non, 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 non. Ah, président, hautimizi, kaza una be mna message, unike mna message, furaha rilo nayo pvanu ya mwana hatru Miziani, au kamze wahe, umnu mwa pvanu Gare du Nord, apvo made mdjumo yesa tsoyi pvanu, hasa rongowa, ha kalima la mwiso, udja uba mpango, hudjonika wana pia inde wa Komori tsena, walo Farantsa pvanu, walo wahodjarwa mpira wa ntsi yahao, watsirenge politique, waitrendeza, hawe, imagine le politique, sha wandjia harumwa mpira, udjwanika, ndrongo hindri wo wambi. Nami ndo washukuria. Shukuria wana wa Komori wazalihanyiha pvanu, wadjuwa uka wahanantsi. Wadjuwao eshe oshansi. Wadjuwao ukaya haini ranya wa harumwa ntsi, ye udjuwa haundru ye ntsi yahe, he kiasi yahahe, hizo yadjuwao, hizo yafanyao. Apvo nge, riwashukuria, hama ndeni mwazamba uka, Maulida, mbaba wa Miziani ye uka ye mdzima harumwa madhwamana wa Gare du Nord. Apvo nge juzi ridungu ye match ha pvadzima. Rione furaha mwakani pvanu. Baada ye match hisa, rinikana miadi yoka nge ladhimu rifete wo mshindo wa ekipu ya Komori, hususwan nde le bila he mwana hatru. Mwana Mgare du Nord. Mwana Mgare du Nord. Apvo nge, o mfumo unu kamili. Asi pvanga ritonga mwa mastere. Asi harumwa mastere yi, mdzima ha mdzima, hata le 30, Ngaridjo henda oharumwa ye parc ya Masi, rende rafanye djosho makhsus ya husu ye match ila no mshindzi wahe Komori. Sha pvanu mi djaye namna niona, hama ndo tuko upreparesha ula mana ngo pvanu watsu amba, ari nitiro sheka meyo usoni mwaho. Mi tsiko zinyeka we unsahante mwa bo mbaba hali. Pvanu, beshe carte yangu ngiyo ntiti, sasi ndo wenyi anye shuma. Ewa, tsi nde cuisine wewe, tsi nde uko upiha. Mi tsi upiha. Abo? Sha mi djuwa hoha. Iyo, ile djosho suku iyo. Ya, kuna upiha. Non, non, yo karina kaza mbe ndrubo dziho. Walewa? Ah, d'accord. Ah, timizi bo, amba kao kudjupiha. Sha udjuwa uhoha. Ndo. Hauka mimi mndru napvira Maore. Abo kuna undra mwanamshe ulu, ya kubali dahoni. Na mndru mshe pvanu wandzao mndru ya ndrongo za mndru adjo piha. Sha pvo djo, ohano piha ile nanya, ile ndrongo zima. Mabali pvanu kure kotsoni shinangu. Enu djuwa oha yetso djo piha, izo ndrabo. Ewa. Welewa? Ngasi kiyo kartsi wa maele, si wa brochette, ngasina wa. Ewa, karina ula maele siku iyo? No. Hai. Siku ya arrosage, pvala tsi zamba ndro. Ehe. Uka siku iyo, ngarendo rafanye côte d'agneau na côte de ngono. Aha. Zontsi ze haina mba ili wa haina ono. Côte. Ha? Haina côte ngono. Halafu, ngede mana na mbuka ya siku iyo. Hadi hasano ina ndreso, bo mbaba hali kuntawa. Bon, pour terminer notre émission, c'est juste un mot pour, bon, peut-être pour les jeunes qui, peut-être qui savent pas ou qui peuvent pas comprendre la langue comorienne. Donc, un petit mot pour les jeunes qui nous regardent sur les réseaux sociaux. Pour les jeunes qui nous regardent, bon, on sait très bien qu'une partie de nos joueurs ne parlent pas correctement le comorien. Mais n'empêche qu'ils font quand même honneur à notre pays. Ils font honneur aux Comores dans la mesure où ils se reconnaissent comoriens et qui défendent les couleurs de Comores au niveau africain, au niveau international. Donc, pour les gens de Gare du Nord, nous adressons nos vives félicitations pour le match gagné contre le Tchad et pour tous les autres matchs que nous avons gagnés et qui ont permis à l'équipe de Cœlacanthes d'être aujourd'hui premier du groupe. Nous leur souhaitons pour l'avenir d'autres succès pour que cette année, on puisse qualifier les Comores pour la première fois dans la Coupe du Monde. Et pour les autres qui n'ont pas encore, ouais, bon, n'ont pas encore eu la chance de jouer ou de rejoindre le groupe, vous le direz quoi ? Bon, pour tous les autres, parce que tous les jeunes Comoriens qui ont des talents, ont des talents, pas forcément sur le football. Nous avons des jeunes qui ont des talents dans d'autres branches, dans d'autres secteurs d'activité. Donc, nous leur disons qu'à l'exemple de Cœlacanthes, qui aujourd'hui défendent les couleurs du pays partout, dans tous les secteurs où l'on peut se trouver, on doit défendre sa dignité comorienne, on doit défendre les couleurs de notre nation. Peu importe le secteur dont on se trouve. On sait qu'aujourd'hui, nous avons des ingénieurs qui travaillent dans le cadre de l'espace. Donc nous avons ceux qui travaillent dans le nucléaire, nous avons beaucoup de gens qui travaillent dans des secteurs de pointe. Tous ceux-là, tous ces gens-là doivent être fiers d'eux-mêmes, de leurs parents, de leur pays. Et un mot pour terminer, il y a des jeunes mahorais, bon, il y en a comme El Fardou, il y a comme, bon, il y en a tellement. Les autres qui aimeraient rejoindre le groupe, et peut-être, bon, on les reconnaît, peut-être la fédération, ils sont pas au courant qu'ils jouent, donc vous leur disiez quoi par rapport aux autres qui sont déjà là ? D'abord, il n'y a pas de jeunes Mahorais. Non, parce qu'il y a des gars. Non, il n'y a que des Comoriens. Comoriens, d'accord. Il n'y a que des Comoriens, et dans ces Comoriens, il y en a qui habitent à Mayotte, d'autres en Anjouan, d'autres en Grande Comore ou à Mwali. Mais nous sommes fiers d'être Comoriens, et c'est en tant que Comoriens qu'on a défendu les couleurs des Comores. Ah. Capitaine. Mwana wendru waruko waka harumwa ye o stade à l'époque, waka ureseze match, waka harumwa ye match uyo no namnadje, parce que waka match, ningato talabu zimbavi, parce que match, waka match contre Madagascar na contre Tchad. Ze match zo mbili, waka ye derby, waka na inu. Ewe udjo amba namna hindri ni, usoni mwa ze match zo mbili. Voilà, ze match zo mbili, assalamu alaikum watukufu. Voilà, ze match zo mbili zo derby. Ibaki ya ukana Bushini, ye mkaribu nasi haku, yo nde Océan Indien. Donc, irende haka, ye match ka daraja dju liho ya majirani. Ngamwono ka wa majirani, yapvo ye match ka capitale yako. Sha zo mbili zika derby, ukana kana obligation kana ngila timu rizishinde, ili rigarde ula upremier. Na madina mna mwonao, jusqu'à maintenant, ze match ziresheha, ngapvo rashindwa, ngapvo rashinda, sha, jusqu'à preuve de contraire, apvaha, ye ntsi ya Komori ra garde au premier. Donc, apvo ye derby rikawira he sens iyo. Pas forcément kale bara kawara sina Bushini, she derby sirikali yo kana, kartsutsaha, ripvulo she hitswa, pvala pvahanu rili. Wewe, ndrongo wa yona ki technique ya pvira, hawe halatu ya pvira, mwe, entre match ya Madagascar ni ya Tchad no. Ndrongo za mambo kaza coaching, udja. Non, non, voilà, ikaruka sa waone coach wa haut niveau. Ondrona harumwa match ya madaila. Ika huone match ya contre Tchad, ye composition yuhila yafanyiwa, haini mndru aka harumwa ze réseaux ha créer scandale. Parce que wandru kwadjaka wadjiwa ne composition. E match uyo ikamu, première partie. Mais wandru wale wakana Stéphane Cousin, harenge ze, a 13 leçons, ndado pvahanu wandru wadungo na coach hodari. E deuxième partie, wandru vestiaire, ende harenge ze problèmes, mwone maruda sala la deuxième mi-temps, e irwalya maruda mema. Donc, wabala ndo pvahanu ndo na coaching ndjema ika, eze ndrongo ngazipvira na première mi-temps. E coach apvesho wa message. E coach aishiliye public. Aishiliye ye staff yahe. So la zipeye, match El Fardou versus. Wewe ngo kaya, izo kanti, wakati bese El Fardou yare pvwadzima na Miziani wake attaque mbili, izo shanga ze défense yao. Yo kila poro mkinishiya ka Miziani na El Fardou wake ma avant-centre waili. Non, non, on va essayer. Non, non, waka oma technicien waili. Wadjo udjuwa, wali oma technicien waili. Sha pvale problème iliyo, El Fardou hama ndeni mdjuwao, ngena manque ya compétition. Donc, il vient d'arriver. Donc, match ya haut niveau hama ndeyila, sélectionneur kana udjuwa utsomvuriza directement. Udjo ndo mdjo lancer hambapvi, yera 50 minutes, 60 minutes, hata ya parse ila meilleur niveau ya. Wambo keka, wakati wadjo parse Miziani na Fardou. Wambo ngedjo ka wantso, usoni ngedjo poro mkinishiha. Ngedjo ka ndjema, ngedjo mkinishiha. Sha coach kana uzifanya apvaha, parce que raha El Fardou, kadja parse ila meilleur niveau ya. Wambo ati essayer Komori. Eka ngasi à domicile. Non, iyo ngedjo dépendre. Neshe saison, El Fardou adjo ifanya à partir ya septembre henda. Mana pvanu pvasa ngasina wakati. Ngaribaki hata mars 2025, kele beshela kaltibi. Donc, d'ici là, sélectionneur ngudjo wahi ya évaluer El Fardou par rapport na zila blessure zahe, par rapport na ula mredjei wahe, yaone ka parse ila meilleur niveau yahe. Sha yo ngudjo ya mettre ndena Miziani, inshallah. Ukama ndeni mwakawona pvanu, d'abord rakaudja ritimizi mpango wahatru unu. Yapvo raha redja timizi, sha pvo bese ngarituka rudire djezele kalima. Ngodjuo nenda hupvi tsena, no raha kudja la wa Komori. Baba Halidou dja hundrede sinema harumwa réseau inu. Kudja la wa Komori. Eba nukutsila hawa, rwala mwe komo wakaula, hapva nuko watwesha si ungwa wadjaula, wala herangu. Simla na ndjema ndru. Erika pvanu zabari. Rika pvanu usherehiye football ya wa Komori waka pirema Tchad. Rakaunikiwa ye kanuni ne mwana hatru. Wono mwana wa Maulida. Halafu reka ufete ze ndrongo izo yeridjibiwe. Wono, apvo nge izo ndizo rimwambia ni bwa Komori, courage. Eshe juzi pvafanyia mna manikasi, Ndzuwa Dahupvi ni Dakar na tsidji Dahupvi. Lale djaula hakilo, lale djaula hakilo lo dingoni pvala. Lale djaula hakilo lo dingoni mwa ferila. Haramwe daula haki bo mbaba wala rakwatsina pouvoir sha wandru wa sharia. Ewa. Ambila daula haki. Yapvo djodjeleza djo mbaba hali liwe compliqué. Ani mi ntselewa. Aha. Bo mbaba hali li ukaya daula hakurudi wandze undre isimu wanu. Ari ile mwasi avion itsi waswili. Ingenda sitsi wambo kaye fasiri ya daula haki. Ehe. Wo wizani. Ewa. Ani c'est-à-dire que twandza ula ushimie. Lawe baka sho. Pvala tsika urenga mna msigo ngandre tsheni. Ehe. Si wandru wa sport, sha si wandru wa politique. Zo raka utsahana medo kana wa Komori, na rifereshiane, risavoure e victoire raihundra contre Tchad. Ngamdjo mnikani mfano, Marseille, wakati udjua ngapvo championnat, hashinde vendredi, nge deuxième, nge premier, dans 24 heures, ngudjo ka udja pvo he place ila, mais au moins, 24 heures hasavoure. Donc, si ça va, he Komori, ngasina mezi shenda, hata ridjo ka waswili mars 2025, si ndo lo ma premier, harumwa poule A. Donc, apvo ngapvo yo furaha, ngasina wakati wa usavoure. Mwenyezi Mungu adjalie mars yo idje tsena, rigarde place ritsipvuhayo. Wanu apvaha tsiona harumwa ze mfubo sa mdjo, amdjo onesa pvanu, ngodjo zoome. Ngodjo zoome yo ndrongo ilo muhimu. Ye Komori mdjo one furaha rilo nayo. Wakana, wakati ze classement apvasa ne CAF. Sa wanu watria ya ukana eze équipe pvoko, ndo walo ma premier harumwa ze poule zahao. Sasa ngasina Égypte, wo ndo walo premier harumwa poule yahe, uliho sa pvafanywa quatre journées, ngapvo Soudan, ngapvo Rwanda, Cameroun, Maroc, Côte d'Ivoire, Algérie, Tunisie, Comores. Apvo ngapvo yo furaha. Awe, zo kweli. Uka leo, eze ntsi zaka hubula hani mndru ulo en tête yahe poule yahe, sasa Komori, ngasi en tête. Apvo ngapvo ngasina mezi shenda, ya utsofuraha, ya ukana si ndo lo ma premier. Apvo ngapvo wo fahari. Eza saya, ranidja timizi. Apvanu katsu waswili pvanu, mi tsidji sa pvo ntsi ranidja rendre hommage. Na rendre hommage pvanu pva, emana rilo pvanu rizamba pvanu apvaha, haka ngapvo sport. E Komori waswili pvanu. Le diplomatie pvoko, ema politiciens wa yeshuwe, no wandru wa sport, washindwe waswilisha. Na de diplomatie ya kisport yafanywa ni mze wahatru, mze Turki Salim. Na do ushinda yarenge wananyasi wa Maore wala, yawanike passeport ya shikomori, wadje harumwa ye équipe inu. Ngamwonao, El Fardou de mndru uzingizo pvanu apvasa. Apvo ngapvo, mze Turki Salim, Mwenyezi Mungu ngudjo mweha na mwaha tahale, she mana pvwalo sport apvasa, mze Turki Salim. Apvo ngapvo, ayo, haki uzambe. Ka Turki wandru wakawandisa ye mbwana inu, ze wandru ndopvi, Sandi Junior, amwambo wandru wala pia, wandru watsi wadiwazi, ukaya, wandru wakauza drami, ze papa, pia, wabira pia, wandru watsi wadiwazi wandru wao, baike kwa watsi apvaha inu, sha karina pvo wadiwazi wandru wao. Pvanu mbaba Halidi, inu kodo yandiswa wana randzi hale. E match ya mwando, au niveau international, raifanya Farantsa pvanu. Rifanya 2014 harumwa mdji wa Martigues. Mi, je suis le seul Comorien ulo harumwa région parisienne yafanya déplacement da Martigues da Minaro. Radungana mze Turki Salimu na Ali Shahidi na Ben Amir. Apvo ngapvo kasa musenkana, pvanu yentsi rangu wa hule ngaridjao pvanu. Ngamwishilao hale kuduka ze match za Saint-Denis, ndo ndaremwa mara ndraru, manane, shenda, yo de Saint-Denis, reredjei. Apvaha ngarino match za CAN, ya Coupe d'Afrique. Ngarirauda sinema pvanganyile mahuya ya Afrika, wo Cameroun, Egypte, ngwa waharanasi. Ani ngwa waharanasi. Ngarino wakati rifanya match nul, wakati rwashindi, wakati warishindi. Apvo ngapvo yo furaha. Kapvatsi pvanganyile kula ya Afrika hama Ghana. Mwono zo twabia ramfanya, ramisa mihuli, reka ngaroha. Apvo ngapvo, eza ndrongo Turki Salim azifanya. Eka hadja hundru wananya apvaha. Wadunge continuité. Saidali na walwe apvaha. Saidali wafanye continuité. Wadungu lagawe mze ya lihantsi. Ndo ridjo waswili. Kana pvanu, ye ndziro ilo harumwa za affaire zinu. Eka mndru hadja hundru wafanywa politiki, mndru tsaha yadje iranganye, yandise ndrwa. Ya, yatsongeze ntsi ya mwe kote, olio kana politiki ngarikuwa, za menya, ngarikuwa 10 pas en avant, ngaridjihundru rikuwa 100 pas en arrière. Yapvo karina ushinda ridjalinye, neze ekipu nkuu zilo harumwa ya Afrika. Apvo ngapvo kari waswili, ntsi kemle haku, nge ladhimu, ele gawe mdjali kaza mze Turki Salimu, Wadjuka udja pvanu, Said Ali no wadjuka mdunga, wadunge continuité, wadjo waswili, inshallah, waswili harumwa. Apvo ngaridjo profiter ri saluer, ri laulie Monsieur Turki Salim mahala uliyo, ri ubushirie ika ngawe mnono, mahala uliyo, ngodjibiwa. Nge mnono, nge mnono. Ngodjibiwa, ngofurahi, ngone marunda wa mavuna, ngwandisa, katsa wanu wa pvanu, wadunga apvo ngwatimizio. Apvo Wakomori mmono namna wakokaya, wandru waka mastere pva Gare du Nord, ngamonao, mfebo, Wakomori ngwao hunu, waweze ndrovi ngwaulao. Donc voilà, apvo ngaridjo mlahani pvanu, hauka masunga djao. Sha karitsuha pvanu, ngaribaki mbapvi pvanu, rione situation, hata ridjo kanda zatu. Wassalamu alaikum.